Kokori ke uhu whanga mohenga I tala whatapu kotoa pe, whatapua pe me hini, whatapu atu kia hou eiki ka maha takiloto. Ka pe whoki ki he tonga kotoa pe kuongo atu ke teki mautolo, proklama ko ia o e wikeni, o ahoni, a ia kuma whahoko atu ko e FAFANGU SAIONE, o kuma whahoko atu mau pe I he pure lulu kotoa pe, pe mo 5 SALESI VAKA pe me sene Australia. Pe whatanga pe ka inga kuongo le rea pe tau proklama ke teki mautolo ki apina, moto ki share te tau proklama ke tau inasi kotoa pe ai pe mata hape aunga ki ai proklama ko ia o atu FAFANGU SAIONE I hene pe ko fifia foke tata le rei I he hoatani a 5 SALESI VAKA ki sene Australia malo mo tau mau e ahoni 5 pe malo e ngau pe pe hena ko tu ko wiki fo o wene taha kwa o mai ke proklama FAFANGU SAIONE pe ko ta po kia o ku tama o ke lava ke kei whakahoko atu a ngahi visone pe ngahi polokalama ko ia ko we I hala maria ke whakahoko atu I he FAFANGU SAIONE I he wiki kotoa pe mo tau kāinga I hene pe whaifkau whewhe hake a ngā wewe me sene Australian whewhe hake tuu e family pe mo tuu koe ea me sene Australian Io malo bicholo pe go whawheta ki he lau mari ma ni tamai alo mo lau mari ko hi ko ma whakalau e ta ki whainga mari ko hi ke whakakato ai e ta polokalama ko ia o ku whakahoko atu pe me he ope pe te gai ke ulave ki ai ko whamalo atu solo I he whai e whatongia pe me he polokalama ko ia I viponi pe mo retio pe I kai ngata ai ko ko e ahoni o ku langi taftonga au pito pe au mawhana I Australia pe au ku angi iki pe
moki momoko mai pe e aga neongo ia kuna ki fete ke aki pe mo mafana la ka mongo i pe o ku e ale i pe ai fonuani pe i ka ngata ai e solo ko hange pe ko e taki ko family e tu e tai mini o ma o se to pure lulu ko ni pe me hotel ko ni pe o ku ki matai me e hotel ke o mai ai hoko atu o to tongi ke mau to lofo i e hotel kana ke mana tu e ta polokalama i wi ko si na ku ki lave atu o ku kai ko e whakaukau mo nien ka ko maha mahalo ki e na whetu taki pe mo housing i ane po i hafe ai fitu ai aku os mapune o ngai ofisi ai atlerian o tatange telefone o ko se ka text pe ko tala mai ki whetu taki ang easily ki housing i kana ku fetu taki atu pe ane po pe na mahino ka te tala mai ke matok fetu taki e hongo fulu e pongpongin kana ia pe nga fangi me na uhanga faka eke ai au pe ave o pe tari pe nga fehu i ko ia i he mat po tano ane po pene to e faka osi mai he fe fine ke mato e tala no e hongo fulu ka wende ki foi polokalama fai ngata a hongo fulu ia taha taua he ko ngo i foki ka pau ko hongo fulu e pe de interview e ia o le au ke ha fe taha mahalo e hua ta portfolio ia interview pa kai ai fe hala ke ta polokalama pa ke mana tu ina tu lo e ko foi interview hongo fulu e ha fe hongo fulu taha taua Paka fai pe ulere ta polokalama pe hua to me ai housing i paka more atu ke ka fano ngo o hange pe ho lau o api taimi ke ngai fua fatongia he tau mai lava ke tuku al family mo me ka ke tu ia taimi ni o mau neongo e tu ni mai o osi e mau falolo fa osi en ki aho falaide ka kai ke tu kai o ke afio pe sinova o ke afio i pe sinova me ko to e ai pe time e to ke au pe ke momenit fa o si pe na tu mai pot ke mau hiki ki ai pe ko pe fa hinga kai ke ko ta foki mai ke ta polokalama e solo pe ko fa malo atu ko tu ia family o ke tu pe amanaki i he uhinga na o mia ki mau tolu ki he feitu ko eni kau whakafoke solo. Mahino au pito e whakau. Kau ta whatala no me whoki ai whakau koe. Nofo he ho te rego alua tuene nofo ia u loa au pito koe ke ilo pe te ngata koha mou. Nofo he ho te rego hawe taimi te mou whoki ai. Ka koe na wai whakailonga le rei koe. Nataki tala no pe whoki o whakalame mai he. Wiki kua o si koe. Koe ko hafu. Na fu whakapapau i ka na ke pehepe ngari ai fitu taki pe mo e. Pa me housing i ka koe na ko alo pe o mo oni ai umea ko yang koko ko fai te fetu taki pa ku tau fa ambe ku maven be taimi ku mahino mai ngai mea ko toa ko tu e maven pe de mahino mai ngai mea ko toa ko ya kai fa fie mari e fa fika malo ko tu fu ke dai ni mi ke tau wakai ko ki tonga ku ki mo ki ta al ki ta polokalama ko so hifu pe i ngai ngongo pe me ai ku whalalahi foki hange te ki kamata ke kakakaka hake mahakikoni koe COVID ku wai me dani muna utamani to ki to flu ia ki arifo ia ke whanau vare pe ki lahe wesia whanau vare ku se peke hanu hola kakai he i to a mahaki ka ku tawa o to e fai fikau ka kuonga ku pau peke tau feo hita tol koe ke tau ilo poko fe mea koe ku lahe ngahi mahake ke he ku hake mai dai nimi o ku ne wesia holo mo ui fai fikau ko peke ilo peko fe tu te tau alu ki ai pa koe ni ihu nau kei fai pe vei ua holo peko fe koe ai mea to tonu ke nau ka koe tu ngai ko so wa ki ai he dai nimi ko kau motonga he lahi ai flu ni aski ai class flu for o when wa o dai nimi ko man jolo ko hi o pepe mo Australian koe o ku kaka o ku ilo ia pe me he whamatala koe a Department of Convicta hiwa
and go now look after go ai mahaki ata Koi. e o asi ai o kaka vave au pito i asleria no kaka ni hai lau mano ko tonga ia ku tahakilu pe Koi. pakapau o mo oni ia ku kaka ki olunga e solo te fok pe au ki he kawengan o visione Koi. na os fra mahino be o tua ke fra ki tonga ke o te na hu Koi. kono uhinga solo o whakatohi tapu e fwoi whekau ia. He koi fwoi whekau ia ke puke e tonga a e nau fwoi COVID nā nite koe na e whai e tupo uruaki. Pea e malu i pe katoa mahakia i tonga e tō. He ko natula ia. Ka koe fwoi malohi pea mo e iwi koe o e malu i mo ui ai o tua. O si malu a tonga ia me fwoi tuku whanua koe i he iwi o e fwoi COVID nā nite koe fwaki a e tangata, kere, whanua, whare, me a kotoa peke o tua. Pea kupau peke tō ia he ko natula e nia o ku whariunga ia natula. Ka koe uhi o whakamahino e o tua, o gai e ne whanau, o gai ne kaumā oni, o gai hono pure anga kuna o skom nā nite, whai pe i hange bea ko tio pe e solo. Whakaata pe he o tua ia, se tane whai te riha koe, koe haho iwi mālohi, hau ka siope. Mea pe tako tala ona ke ala ke ne mo ui. Foi mea ta tau mo ia ku hoko i tonga. Na e to tonu ke puke mau e tonga e ai foi tarite mo o tua, ihe na os foaki pe na to mau ai kono hinga tuange mahakia ke na lava na to mamani nia mono faliunga ka e hanga o tua fa mahino no ivi malui fai ngata ai tai mini he ko osi mau ta doluia e hu ka ke mana tui na ia e visione ga poison Pea nai o skai langa ki e nia ki mu ai au te kakea u ki he tahiwa koe o e wafe tahiwa pea hoko mai ai a mea. Nai kailanga ki ia i Februari ma ase beleri me tune tiulai oua e hoko mai huhu pea ona mo hu. Koe fai taimia nai loma ki ia ai kau lea i he taofi e huhu. Tala kai ke toha fai ka mea nau tukua ki ai. Ka koe tau lue pe tau toleni ke kilia mama au pito ai mea kurea ki ai tohi tapu kua pau ke fai ia. O kai fai o tua ia ki he fie mau e tangata, kai sio ia ki he mau ai fonua, o kai ke sio, ne pau peke o tua ke veu ki a mea, koe ne veu ki ana ia. Ne pau peke o tua ia ke whakaboi haka kai mua fonua, koe ne whakaboi ana ia. Ta koe ne pau peke whakaauha whanua, koe ne whakaauha ana ia. Ai ka whi mea da tonu ke tokanga tonga ki ai. Nau ki tongu sio whanongo whalerei. He kui ai ai kakai. O kai ke toko lahi au pito kakai na naurea he mea koe ni. O au ke kau taki lotu i tonga. Ka pau e kome ngai frime kau taki lotu i tonga na nau kailanga ki aua na ahuho tonga. Solo kau whakoke. Mai no pito ai whamatala koe ko ke whai whikau. Koe konga whuke taha a bat me he huhu. Ko ilo i pē ko ngahi ongongo whamui ko ia ko pē ko ke osmea. Ko tala whuke tu uni koe hopotangi. Pea ko hanga e he whamaungatangi o kai ke tari ai hopotangi ai kau minista e toko tolu kau e toko nipare mia. Minista paanga, minista he mia. Aia ko osi to'o nau sea pe me whare area. O koe ke utala noa, o koe ke whimau ke tatala noa wha politikare. Ko uhinga e whehu i a kuia, e ku whakatala noa kia, i koe mea e ku hoko i he whonua. Koe kau takieni o he whonua, he osi e whiri whare area. Aina e lau koe ke mama o tua he ngahi ola ko toa pēk wha hoko. Ko whehu i a koe ko o atu he taini mi. Koe ola koe ni ko tau wau kia i ku wha malolo i he whamautangi. I whamalahi ai toko tolu koe ne kau taki i he whanua po ke kau minista. O ku mama o nai ai whina ngalo o tua mi ai, koe mea pia ko tonu ke tau, ko hala whanonga pia ko tonu ke tau fōu ai,
I he ahoni I tonga e whaifkau he o wakai ki ai me te whaakawhalau maari Solo koe wholofola ena. Koe. He koe mea koe na e whakaha hanga tonu he visione na ta lea inga i polokalama ki mua koe whiri koe ni o kui kai ke whaka o tua. Koe. Ta ke whakatoka ngai. Pea i he taimi koe na ta puaki ai o kui kai ke whaka o tua. Ka e toki o hofi taua hangea po i hui o guri atu ka whangalai o ne. Koe. Anai kai ke ta tokanga ki ai. Koe hui e koe kota he koe ke tato e ilo taua ha mea. O whekau aku mo whinangalo o tua, koe whai mea o tanofo ai o whokasi ai, koe hana e uhinga ai o tua, o kui kai ke whaka o tua e whiri. Peta whanonga me ai, alu ko ia e amanaki ki he kau patoa, kafi kotoa nau tolu me whare, ka koe ngai whaka mo oni ia, e ne tai whaka o tua. Kau ia e whai whaka mo evidence ia, ki ene tae whakatoa e whiri, ko ene makape pe koe, ai pāti ko o kui ai ata mai lelei whakapoto mo ofa whonua, ta mato aki puke ia o riki tua. Sai, nai kai ke toe uwhi e ta lea i he foi visone, nai kai ke whakaotua e whiri koe ni. Koe toko tolu koe na koe hange, koe toko tolu koe na koe ku haa mai, kau ki taki tuu ai kau whoki ki e paremia malolo. Koe. Na e tala mo whakaha e visione ai mau lao koe ai paremia ko ia. Koe. Ai pia vilo mai, o varepek tonuhia, o varepek uhalaia, o varepek tonuhia, o varepek uhalaia. O au ia kan ke whakaose e whakamautangi, o ku tonuhia ia. Koe. Fe paki le vai a mo e visione. Koe. Ka te tanof tawa, ka koe fe paki ko ia. E kai fualoa me heni, ku hanga he o tua whakaea. Ai tai mā oni koe, ai toi foi whakamautangi ko ia. Mana toi koe whakamautangi mā mani. Pa koe whakamau e tangata. Nari. Pea koe kai ke ia ha whahinga lula fua ia e tangata te me fua i o ilo. Koe tonu taha ai ke whina ngalo e o tua. Koe o tua ia koe ne mea fua ana. Koe ne rii pia na ko ilo i kātoa e tangata. Ka koe rii atu koe tau whangi mea fua, whakamaha mahalo kātoa. Pea, o kei tuma o pe ai visione ia. O ku hala ia ai paremia malolo. Makatuunga he ngahi. Nai whamaha pe ia ai visione. Makatuunga he paanga. Pea koe uhinga ia. Koe o tua ia whakamau to tonu tolo. He kono sino o kono lau maari, kono ulunga ngā ia koe whakamau to tonu. Sai koe ne hau koe ke toko tolu koe ni. Aina koe. Koe kau, koe sino ena o e whare area. O ku kau e ngahi waa lalahi koe na, koe ngahi waa ena o kunehanga o whakamau i e whonua, o tamate e whonua. O ku e sino pe koe na, koe minista paanga, koe tokoni ki he pure pe koe paremia, pe kai ngatai, ka koe hange koe tutaha koe na nae mea. Ka koe uhi, koe foi whiri koe ni koe a tonga tapu fitu. Ko ia na e tala hingoa ia he visione. Ka pau te ke nofo whakakau ki ai. Koe. Nai kai ke tala maha hingoa ia e toenga e ngahi whika koe o e ngahi wahenga. Ko tonga tapu fitu pe nai puaki hingoa mai. Koe. Ko manawa si, na tatoi puaki hingoa ko ia kasi, malolo ai haka kai au mahaki mafu. Pa kui kai ke nau loto nau tolu ke hingoa ko ia. Koe. Pa ku ke os mea i be e koe solo e toko taha ko ia. Toko taha ia, ai nu whai ai e whe taulu ai whe pak moe, koni koe mea. Pa ke sio ke mea koe na e tala ki mua he visone. Ko nau tolu ko to pena o si huki loto ke whare pia nau feila me iai. Kai toi fie mau ke nau hu. Mo se ke maa e visone. He ka pana e mui e a tonga he visone. E solo, koe tau lue ni ke mahino ho tau konga i Isleri. Koe. Ko Isleri pe taha nai to'o he e otua, ko e pure anga ke whakataipe ai.
ai pure anga oi otua. Ko e pure ai otua ki ono kakai. Sai. Ko na ia ko toko tolu. Lahi kau whakamooni. He koe to'o e toko tolu. Koe to'o o saula. Koe to'o ia, koe fo i toko taha be. Pea to'o koe fu pai ia. Lolo tonga be take a saula ko fai hala e ne whanau. Pea tutune mehe o tua ka Samuela. Aloa pane a te vita. He kua fai hala saula ka teo. O ke sio ke mawhai o e tui. Koe mawhai o e tui o ku anta ia he mafie o tua. Pea koe mawhai ko toa pe. Oe pare mia wharearea. Kau minista. Aine o ta tautau whenga atu. Ka pau he kai ke whakahoko ke toi tapu. He koe toi tapu. O kunehanga. O whainolo mai ai position ko toa pe o hato e poto palo festa ke tā pe koe hape mawhai o e pure anga koia o pau ke nau whakaonga ki he tohi namu pe koe mea ia o kui koe pure anga whakaotua pe koe mea ia sol koe sio ia me Polokalamani kau ena i he oku kau ena i he foi mea whakaofo ko hoko ko e lava ke ngā ue lau. Ok, ile foi ngā lulu kona i toko tolo. Na ia e ngā lulu i a lamu mono hoa. Kana e kai ke fu ngā lulu pehe whonua ia. Ko foi ngā lulu ko ngā lulu e na koe o koe e fute e lao ke whakahai hono mafi. Mola. Ke whakatoka ngai whare i kona e tō koe me ngai whare i mei. Mi he osi koe e nau lolotonga e nau whakamāwai kai tō e mawhai. O ku ke whakatoka ngai e kei pipiki ai whare i he te volo. Mo e nau kei pipiki he mafi o e te volo. Ke veu ki mo mau i mo tatala e mafi o tua. Kau whawhoke atol. Maria. E whai whikau ko tui mahino o pito ai whatala noa ko ke whai. Pea ko tui e lawa peka kai ke nau toki i whanongo ki ai pe nau takitaha whakahoko ai pe ai mea ku nau whakaukau ki ai. I he ngahi Polokalama lahi whako ko ta lue mai ai FAFANGU SAIONE. Na ta hau taua nofo i he ngahi tefto i whakaukau mahu inga au pito. Hangai ko ta tala noa he ngahi whakaukau ko mooni ko tau tea. Ta hawa o ke whamau to tonu ofa wiko o sina ta i he tui. Ka ko inga ko ta kamata mai i he wikenina ka i whaha whakaukau ki ai ka kuaipe kuongo i he ahoni whaifkau o ku totonu ke ta foki mua ke ta toki foki mai ke ngahi kawenga kone ku ta whaatala noa ai. Ka ta ki tala noa mua ka ta te foki mua ke visone. He ngahi ko wakai i atu ka ngahi mea ko hoko ngahi ahoni. Oku iai ne whelawe ena mo ngahi visone na tatala noa ki ai me he tau ko o sio hauai i he whiri whare area hauai i he tauni. Peko tiu mahu inga apito ke te whoki ai FAFANGU SAIONE ke ngahi tefto i visone ko i na uhinga ai makatuunga e takamata mai koe Polokalama o ta lue mai ai. Ke ngahi ke tokoni ki he kakai i he ngahi mea ko hoko i he ngahi au. Ni whaifkau ka te whakafoki atu ke te koe i he I o malo pitolo pea ko whamalo atu i he mau ai whainga maari ko ni ko hi pea o ko tui o ku ta mahino ta tau pe solo ka pau te ta toi whoki kai o si e hoa taha ke tahanga whakamatala i mai ai ngahi whekau na makatu unga ai e ui e Polokalama. Na e ui whoke Polokalama i he kaweinga ko ni ko tā ai whafangu kai whakahoko ngahi pōpoa ki. Kui. Pea na makatu ngai e ta whakotu ai ka kamata pia whakawe Polokalama FAFANGU SAIONE ko hi ko e visone ki he whafangu ko ia o e whare lotu senturi ko ia o e lotu i loto nuku alofa ko hono fuse whafangu ka tai ko e whafangu ko e pōpoa ki ke whafanguna ke whafangu e kakai ke nau tuu he ko e lotu whakawhetai ki a Jehova au whai. Pea alua te whafangu ia tau he uka mea, pea ongo mai ia o kai koe ongo mai ia koe whafangu, kai ongo mai ia koe pōpoaki ki e whare nei lotu.
Pea kamata e ta whakotu o e polokalama kono inga ka pau e manatu pe koe ngahi video na ta os kamata mai mo e polokalama os mau kotoa pea i a koe. Ai. Na lere mai ai koe visione koe visione koe ngahi visione na kamata me tahiwa walu ono a hono laku mai ai ngahi whekau koe ngahi whekau whakafo i tui whekau mai beia koe whakatokanga whakapesinoro pea hau koe ngahi whakatokanga whakawhamiri pea hau o au mai ki he taimi na mau mui i ai e visione o mahino ka ki mau tolo e mea koe ni o kai mea ia tokanga mai o tuaki ai he ka pauna ko ha mea ko ha tangata e whai pepe he la ia pea tuku ka koe uhi koe o tua ia o ka kuia ha mea tokanga ki ai o tua he kai tuku e ne whakahoha asi koe solo ka e ua kuo ke whai e ne whekau pea mau mui le vai ai foi toko fitu koe na talatu koe whangatau te hina katoa pea na e ui ke foi ngā ue tai koe viso ne solo oku na kamata peto hita puia mo viso ne pa kuia no ngai pot folfola hei kai te uhanga o tuku atu ia pa oska tataki foki ke tanga o mai whakamanatu e ngai viso ne ko hui hei kai ke tatoi whakamatalai he na e osi lere tau aia he polokalama ko toa pe mo whamatala e uhinga pa koe ta hawa tau ko ni ko whakamanatu pe ia ka te uruaki o koutokanga mau pe ta polokalama solo ke ose foi polokalama ko toa pe o os ma o e whakamo o ni ke toko taha he koe kakai lotu nau whanongo pea koe kakai mahino kakai tongai ke toi tapu koe kia hatonga ia tai mahino kia toi tapu ko hui he na e toki tupu pe ki tau tolu, na tau toki tupu pe tau tolu o spas mai pe he tau matua, he tau whangakui, ai lotu ka tau tolu. Pea ko ho tau makehe anga ia, ho tau toto, miha toe toto i muri. Ko hui he koe toto na e pani pe ia, me he kamata anga. Pea tau whakamalo ai ka tupo uruaki, ko hi koe tāpua ko ia tau whanonga mo ia. Ka ia taim ta tau pe, tau tokanga, he koe taim, ka pau he kai ke tau to'o e mahino koe tāpuaki, he tau auha he tāpuaki. O ke whakatonga i solo na whatu tāmaki. Ai nia kua ukia ia tonga he lolo tonga ne lue at koe ni. Kua mafuri e tāpuaki e na e whai e tuku whonua, o hoko ia koe whai ngataa ia ke whonua. Sai, kata foki ke ngai poto i sedes vai ta ua vesu loaki o pehe. Pea folfola si hova ki ai balhame o pehe. Hiki koe moho fonua, pea meiho tupu anga, pea meiho whare o ho tamai ki he fonua te uwhakaha ki a te koe. Whana whakatonga i ake solo i whai poto i. Koe kamata eni hono hanga e ho tua tesi a Abrahame ke a koia Abrahame ke lava o tui mo falala ke otua. Se nesi vai taua vesi wā, pia te ngauhi koe pure anga lahi, pia te whakamanu ia koe, pia te whakatau olunga i ho hingoa, pia te ke hoko koe mo monu ia anga solo. Ko tau monu ia anga ena. Koe tangata karistiane ko toa peo, tatau pe koe uri hina melo. Pe koe Afrika, pe koe Tonga, pe koe Haamoa, pe koe Fiji, pe koe Palangi. I tau manu ia anga. Ko hono uhinga. He o tau i loto he fo i tāpua ki kona na e fuaki ki a e balhame. Whanonga solo. Pea te ungau koe pure anga lahi. Pea te whaka monu ia koe. Pea te whakatau olunga i ho hingoa. Pea teke hoko koe monu ia anga. O tatanu ke tau whakatu ki he potu ko ia koe monu ia anga, aia koe pure anga o tuago he man. Paka whai ange kuo tau mafuri ki tau tolo whakatu niu ki heri ki he awhano osio heri. Ko ho tau tolo pe fo ui solo. O stupe fo i monu ia i tonga.
e tu po luaki. Se nesi vai taua me stolu te o feina a nau tolu. Pea tena o feina. Ko koe pe e o te o feina koe e o feina koe he kakai. Koe uhinga ia solo. Koe o fai ko tonga e whakatewhito me o tua. Sai, whewhea tonga he ahoni. Hange ha laku ofa e kakai tonga, ofa e ngahi pure anga, New Zealand, Leria, Amerika, laku e na ngahi tongo ni siaina, ave ki tonga. Koe haa nou hinga, koe whakata he o tua. Ka hanga he o tua loka, he kai ke toi ofa atu ha punua ki ai. O ku ke whakatonga ngai e mahu inga e o tua he mo ui ai pure anga. Koi. Hau e o au ka sena svai wa malu vesta wapi ane misi. E tā ko putu unga o tu i e kere o tau nuhake ki hono ulu ki he langi. Pea koe kau angelo ena ai o tua o nau alu hake mo alu hipu ai. Koe kamata ena hono whakahuhua te tuigi a te kope. Koe ne hola ena mo ene fo ianga hala na e mamafa i ai. O ne fata atu ene loto tāngia ki hono tau ke te pea mo ene kaiha ase tāpua ki me hene tamai, pea ne hola koe nā alo tokoto i he fu toafa koe vao tātai ka lana. Taka ne tokoto ko ia mohe o misi. O ne tō mai fu maka o lunga e, taka ne mohe o misi. Mana tuka ne whainga koe ni koe ne whainga ki he kolo tupuanga o ene tamai, o aisake, mo e palahami. Taka ne hola ena ne whaihia. Ia mohe hifo ia o tio, ke futu unga o kutu peho na uluot pat tau ilangi. Pea koe ne aha ke, ae kurea ke ai e himi a moritoni e tolu ono taha, e ke tau apa sia mua, he koe potu kapu eni. O kui heni ae otua, he tui o e universi. Toki mahino ka se kope hene a, ta o koe potu hala eni. Ta kui kai ha potu ia hola o lava toi me otua. Whakatonga nga e paruparema tonga. O ku kei kahu pe o hau ke kau poto mo e kau ngau he pare mia e whare area. Nau kei kahu pe na tō puri e na wanga hala. Ka kui kai ke nau ilo ku ave ki na tolo whakahungi ai he koe potu ia ku awhio ai e otua. O kui kai koe pot whare area koe sea koe taut mai ko whakawhanua. Pe koe pare mia ko Somalen, igai. Koe tangata karistiane, o nui e ne tui, koe pot ko to peo ku huki ai, o ku ni hua to whakapa apa he kui ai, afi oe o tua. Aia koe whai mea ia ke ako i gai kau minista koe, mo e kakai o kulama ke whare area. Ka kuke huki whare area, to ka ngai he koe o katu ha pot kehen. Koe pot wenu afi oe o tua. Kai ke ko nai ai sea mai ulak me su laki ko mission dia ai sea foha wa bot siuta mo se sarema na de sio que ai e kuanga o saia so tabe a hat pe mo hese kaia ko tu siuta ka to ngai ha tu e fa ko ni ko ngai ha tu e ni na ngau e foka fita ai palo fita ko ai sea. Pea whakamahino ai sea ko e ne visionen. O ke sia ke mahuinga mo mamafa mo e pere ngesi o e visione. Ko e taimi kana longo ai a tongana o si mau e ngai whakaha. Tana e totonu ke nau tuku ngā au e kotoa. O au ke tui. Ka nau whanongo ko e hae mea urea mai ai palokita. Mei he whina ngaro e otua. Ke whakatonu tonu a tonga. Kui kai ko uhinga ke koe sino e palofita. He koe uhinga e palofita e koe kuriko. Koe ne hanga pe ia kalo i hanga hala. Ka koe uhinga e mahuinga e palofita o kia e whekau tokanga mai o tua kia ke whakatonu tonu a ke whonua. Foi mea ia palpore tawa wai ke fulonga alahi koe ni. He nai kai ke pe atu he kau whai whekau ia koe hae ai whekau me he mau whakaha. O ke whakatonga zol? Koi. Koe tau vilo a tuani ke tau toi au peke uhinga e umea koe. Sai, fulahe potohi talau, ka kohono inga ka ta whoki ke foi kawe inga. Ulo aki, koe ngai se kau whakavisione na e tala. Whakamanuka, ai whakamoni kau mea,
whakatiplo me tika, na e whakamooni huawhai I siaina, ai tu I nima siaosi, king siaos nima. Pea wakai I moe tui, king tupo wono, ka pauna ne toi whai ha whakamooni, fie mau e otua ke whakamonuka ia. He kui kai ke tauhi, au kai whina ngalo otua ke tauhi otua wā. Ke tauhi harea pau pia moe otua, na e whai e tupo uruaki, to e tūhake e tu I nima mo tu I ono, o to e whai e whakamooni, whakakau mea, whakatiplo me tika, ke whakamooni ki e hua whakamoa. O ke whakatonga e mamawha ngai whekau whakavisione. Oi. Ko haina ne a au e umea koe ni koe lau maari e. Pea kupau ke taurea peo whakatatau ke lau maari e. Ua, o ku fie mau e o tua o tonga. Fie mau he o tua o tonga. Sia koe o tua o tonga. Asi hova. Ke whakapapaui e nau tarite, pea mo e nau tuk whanua, na e whai pea mo tupo uluaki, e o ku tauhi kia e ngai hatu I begai. Tolu, ko tonga, ua osi e nau whalala ki he otua, ka o ku nau whalala ki he tangata. Pea hai me mui e whairea koe ni China. Ai aku hanga e China, o whakafofongai ai whalala, ai hiki ai whalala ai pure anga tonga. Ka ne pehe pure anga tonga, tui, hau eiki no pere, pare mia, alui fwai o au, ki e kainanga e whonua. Kua nau hiki, pea meihe otua ki he tangata. China. Wha, au tau hu o me mipa, kau ene mena hau ai otua. Kua ka pau kua tau os whakaho ki ai whonua, o me mipa ki he stoa pe koe UNA, United Nations. Kau iha mea o whainga taa au pito ke vete ai foi whainga taa koe ni. Ka hana uhi ngā he more foi mawhai e otua o mau he te voro. Ka taha, ka hana whakatau whakapuri ai passporti tōna, pia nau toki whainga ke whakalau I ki mui. Ka mea ko toa pē ka pau nai whau he otua koe maa moi mo oni, moi maa oni. Ka mea ko toa pē te nau tomu area, osi pia toki whai whakamoni hingoa, whakamoni huafa, osi pia toki tuwatu lewa. Mea ia hui koe whaka otua. Ngata pē I e passporti. Na e uruaki whai e kai haa passporti ia, mohono whakatau atu e passporti, Beia e mawhai, beia e kau mawhai, osko ia pa nau toki, taimi koe na e ilo ai, kia toki whainga rewa ke nau whau halao, aia koe lao ko ia, au kai ke toi tau ataina e lo ngutu ia lao ke lea tau ataina, ka au ku osi angi mui e ngutu ia o e lao, ai lo ngutu ia koe ako osi angi mui ia I he foi mau lao koe na e whai, kono tomua, whakatau atu, kai haasi, pea os, pea nau toki hanga whau e lao, ke whakatonu mai e lao tokua, kua whakalao I ke whakatau atu e passporti. Kau ia mea ku hou hau lahi ai o tuaki tonga. Koe taha, e tolo ku ke I lahi beta ipe ku. Ke lahi pe. Koe taha, ko hono lisi o e hou e gia e kere o e whonua ki e kautia ina. Na ta os POLOKALAMA henu gia I beho manat kia I solo, Oia. E mahu inga koe o kui kai ke pure hou e ki neango na e whaki atu e kere ke nau tolu. Koe mea u te tonu ka pau koe whanua o e otua. Ka pau na e tuku e atonga ki he otua. Koe kere a e otua. Pea koe kere pe a e otua na ni whakatup te gai ke whai e tuku whanua. Pea koe kere ka toa pei mamani koe koloai a e otua. Ka pau te tau mao e mahino ko ia. Osi, pe tau oki whare lotu, tau osi apasia otua pe tau tolu. Koe otua, a wa ana kere. Koe otua, wa ana oseni. Koe otua, wa ana mea mo ui ko toa pena ni whakatupu. Manu puna,
mantotolo mea kotoa ge mahuku mo veve mo mea kotoa mea kotoa ia o tua pakapau o tau apasia ge o tua te tau hanga o fehui ge o tua ai mea kotoa pe tau fai ko tunga ia toton na ton ge taki aga tonga ko fatu ta ma ge tonga ko hi business age ka ho wegi ai kere o mawai e na tolo na tu mari e kai fra ofa ke ka kai ke o nga kere ke ka kai talunga mai hua ka China o ala mai na tolo ke pa nga risi e to kamatai ke asi mai risi ai ka tonga mo ha sai ko ta ko no pa nga ko ia ta e to tongi fuga foki ki China na rea toi POLOKALAMA SAIONE o fia ma uia ke to tongi ko na uinga ke foka o tua o ke ila no ta to tongi pe hirifaki no he no a tonga ki China o guiai ai fufo i monu ia foka puri ko ni ki China o guhanga China puke puha fua kava ko tarite na fai e tu fondua puke China ko ha no hinga na elea te POLOKALAMA ko dio taladu ko rete POLOKALAMA tau ta fanga foki pe ko ha pe hanoki ai na hinga kia akirisi ko ha pe ki se ni te totongi he o faka o tua ia ke tau no pe tau hanga foki pa anga ko ia ko fumatu aki no hiri fake no muta no pe au ke tau correct ke tamatei ko kia be to ga derine a China so pe au kono fakatu tamagi he mau uia i he tui fakaristiane ka kai tonga o kia ha lotu pe ke tau no pe tai to tong ko fakatu kanga ia ko kato ene ngai anga hala ko na uhinga ki ai POLOKALAMA fakatoma FAFANGU ko fra more ko ta ko no fakatawa to ngo motu to ia e China I va o pe ko no ha bai pe ko I don't know Okay. ko no fakatawa to na o stoku I he kona ni te mo tarite mo tu paulo aki ki wa ya osko ia ta ta hanga ta tol o faao mai me he tau kope o tua a ngo motu ko ni o tau hanga ta tolo fatau paanga ki China o ke whakatonga nga iangi o guaha mea pe ko tau whae tanga ta pe tolo ka ku te whaiteri ha mea ke whoaki pe ate alo kore ki ai pakapau kai ke totongi pake pe atu e sai e tai totongi pe ko ave ko whakatau ato kaula tseila o ke whakatonga nga ianga hala ko tau whae ta tolo mea ke tau whae tanga ta o whae ke o tua o kui kai koe o tua ko tau whae tangata solo koe o tua ko tau mo ui anga sai kata hoko atu ko ngai pe fe unha patangata ai ko no nga solo ngai ke tan frama op ngai vision ne ko ta ko no liliu ko na o lao e pe me he tapu ki he me he tapu ai go ha I fe kau e hongo fulu ai mana ke tau hi sa pate ke tapu te ke ngau e ngofua ke ngau e a he ono ke malolo yo no aho fitu e hangare va e tonga talu ai asi ai lolo o na hangare va fa o fo ilao liliu o pehe tau to o tabu ai top tabu ka tau mono ai ha fo irea o kune lava peo o whaka ata peke he gwe ngahi ngau e hange koe ni ngau e ke mea toko ni ke kai e family ngau e ki he whare maha ki koe alu e kau ngau e whare maha ki solo ku kehe lahi e ngahi mea ia koe ia koe mea ia kui koe salvation koe whakamo ui taki tu uai kai o ate example mahino taha koe lao e lere koe mea lere hala pura ngā koe no a mautolu koe kilomita pe e ni manoa ke ono me loto kolo kata pe ono noa ko te tope ke highway pe aluha ke rewa ki e te au hongo fulu te au hongo fulu ko e taimi pe o ku lere ai
a eafi salvation. Koe polisi salvation. Pea moe koe ne lere pe ngai mea lere koe ki he whakahauwhi maui. Ata ia ke nau mamau e nau toe lao. Koe mea tatau solo. Koe mea tatau moia. Ani koe ta ofi sapate. O kai ke uesia ai e mea tokoni koe uesia ai ngau whare mahangi. He koe mea pia ko os whakata pe ia e lao. Koe salvation koe whakamoui. Mea ia nai whai ai titu. O fie mao ia ke tapu o ta ngata sapate. Whakangofua e nau tolu. Kau ia mea nai hou ai o tua. Kau ia mea hou ai o tua tonga. Kono riliu o sapate me he tapu ki he molu malu. O kamata aki pe ia viri lolo. Koe hinga ia nai motuki e fu matai viri kona koe. Aina koe na e fe oho whaki ai e kau papalangi. E nau sio e nau mana wahe. E nau sio ki he taua e fu misi ni. Kreini koe na e whai ake viri lolo. O hu ase ata e fe fine me iai ka ko Queen Charlotte ia. Koe hou hau ia ai otua. Na e whakawhau mai he i misi o Queen Charlotte. He koe i misi ma on. Whakawhau mai ai ki whakamanatu ki tonga. Aua te mau whakatanga tonga ke viri lolo. Pea koe utalu me ia no fufu i e lolo te kai ki ate lolo. Na e whakamahina e visone koe lolo o kua tonga he maka koloa lahi taha. O kua i e lolo, o kua i e koula, o kua i e siriva, o kua i e maka koloa kehe i lolo whanua. Ka koe uhi o kua ta maki o tonga. He koe whanua na e tarite mo e otua, pea gaiai ha mea e whai e tonga ku hala, e hanga he otua loka. E he mafi otua. Ka e oua toki mahino ki he tonga, ai uaki whekau, koe whakatomala, whakaifuefu, pea os pea nau kore whakamore, pea toki hanga he otua whakata e matipa. Whatuta maki, na rea ki a senturi koloi. O kui kai ko au pe ia. Ka ke whakatonga ngai tuku au e leo. Kua whakata mai ke whakapalofita ke tala ke whanua, ke whakamaui e whanua. Na e ome leo ko ia senturi koloi. Na e lea aki ai mea ko ni e afi mei mounga. E ne misio sio ke heka Queen Charlotte i e futa puta. Te tau lava fe ke tau hanga whaka i kai. Ai ngahi mea kua tuuni he otua. Pea kai ngata ai. Na lea ake Montiveti. E whai whikau goio ko Montiveti. Na lea ake e riu whau saulala. Au ku lea ake e fafangu kona ai polo mo kau whai whikau Pentecosti. Koe kakai kua mea ngau e ki nā tonga he otua ke tala ki tonga e koloa ia a tonga ka koe ulunga ngā mo e whai kāka mo e whe aua ki pia mo e nau ngahi tila ai si koe mea ia ku hanga he otua loka tonga. Kau ia e mea na e tala e otua. Koe taha ko hana tutua nungu alo whana ta os polokalama tau polokalama ai. Na e tala ki mua ia he November i he ua i he nga tala ki mua ia e wafe ma watu ki hoko e vela i o wafe ma no. Ai vela nungu alo wha. Koe vela nungu alo wha o ku kei whai ai peta e mahi no au ke hon. Nai tuataha mea kurea ki pia ko ia pe pia koe mo ni pe ia nai omi he visione. Koe hanga he o tua whaka ata e dudu. Whaka whauma ia i misio penhini. Ko hana o inga ko os mafuri a tonga. Kau te whitangi nungu alofa. O ku tuu ai, o ku iai e palasi e tui. O ku iai e kau hou eiki. O ku iai e whare whakapureanga. O ku iai pea koe ulueni o e whanua a nungu alofa kua nau mafuri me he otua o hanga ki si aina he nau fia mau pa anga mo nau fia mau koloa. Uhinga na tutu nehe tua ke whakau koe tutu a nungu alofa. Koe mea koe na os viso ne i pe ia na e hoko ia waf mao no. Mate koe na e toko fitu koe full mawha na os whakamanatu mai he viso ne.
Aina mihe asika, ko ngai toto ai halaia ko ia. Ka pawi kai ke tau whai ha ngau e kia jene hanga, au tafe toto ia ko ia, au ana mo whaka kau kau neonga koe pekia i o sen. Ka koe mea ko tō pe, au kai lava he tangata, ke tāna ke me i toto koe na e tafe koe i he vai i o seni. Ka koe o tuata ko taha pe kune lava ia, o hapai hono ni ma, o tāna ke ake toto ko ia. Pea koe hinga ia whatu tāna ki ai, a he sio kehe me he toko fit wha. He koe toko fit wha koe na mate i o seni, koe mate koe toto na i ringi i he nau tae halaia. Koe taha, mai whae visione, a tari he otua, e he lau maari e, a api mei mounga. Koe palofita ia. Pea oku kei tū mau e visione ia. Neonga e ngahi tāu ngā, koe tāu kutua pe ia na e fōwati so. He te kia ke iai ha taha pe uaki. Sio ke whakamooni koe ni. Pe koe whakamooni e ni mei ha kakai, pe koe whakamooni e ni mei ha lao, pe koe whakamooni e ni mei ha mawhai, whakamooni whanonge whakamooni koe ni. Ko afi mei maunga toko taha pe i tonga, kui kai tari e ne lesi sita, ke potuha ne business. O koe pehe o maa o ni oni whai tai tari ko ia pe uri. Liat ke kakai, liat e whai mea ke kakai ke nau whamau ki ai. Ko afi mei maunga pe taha i tonga. O koe kai tari he puranga tonga, ke oangia ne laisen ke tokoni ki he whanau e kakai, o ke whakatoka ngai. Ua! Kono tōtōni ke malui anga lelei ki e whoi tau tea koe nana. Ke ngau e pōpula he mahina taha. Ko afi mei maunga tō taha pe kua tōha ke o ave i he ene totonu. Pea mo ene ofa whanua, mo ene ofa tui, ofa hau eiki, ofa i he kainanga e whanua, ofa ia koe o kala ai anga hala. Pea tūtū ni ia ke aluia ngā pōpula. Kai te hata pe ia, api mei maunga pe. Whakao se whai whakoni o ko oat me toi tapu. Ka toi au whamoni koe ni, ko nau tolu nau te mau e whamoni pa nau kumi me toi tapu. Koe whamoni whakao si. Ko hono taofi ia, pea me he ene ngahi polokalama koe na ihe. O where a kape se solo. I e Facebooka. O where tau aki taaki e Facebooka. Kai taofi a api mei mounga ia ke oa na Facebooka, ko hi ko ne ave mooni koe ai otua. Nau whakamahino atu, koe ui e tangata koe na ulaki, na e tila. O whakamahino pe api mei mounga, na e tila. Ua, na ne whakatomala. Ta ne hanga whatomala e ne ngahi ki kovi kotoa. Ta kohona tolu, ta ne ngā ue rewa ke ui ke alo whakamaa e whonua. Katoa ngai whakamoni koe ni. Ko afi mei mounga, na e ui ia. Ke ne whakahoko ngahi leo whakapalofita. He kai koha leo whakapalofita ia, ko ui ngā koha toko taha toi tapu. Koha toko taha na eako ki ai. Ko whina ngalo pe ia e otua. Pea o whakamahino atu, na e whina ngalo otua kakohi, hai aki e to tonu e tangata, ka moi whakamalohi i he te volo, ke ona whakahoko umea koha. Koe konga ia, koe taha, koe laka whakahatu i solo. Mi sone kona ke laka whakahatu i. Uluaki, tupau uluaki. Tupau ua, tupau tolu, tupau wha. Mau whakaofa e nau laka. Ni mamono kamata e longa a. Aia na e kamata e longa a i he. Tui koe ni koe ki he whakapolitikare. Sai, kei whai e longa a. Na e o stala whakamisone ia. Ta koe tala whakamisone koe ia. O ngai hono whekau mamaka mono nunua e fua he whonua uaki. O kosi ai, o whakamahino he laka, koe kuonga eni o e lau maari e maa oni. Pea o whakamahino he kuonga e lau maari e maa oni.
ko e laka na nau fai ko e rea na nau fai rea whaka lea kehe ai o tau pehe ko e lea ai pentekosi o ko ikai ko e lea whaka pentekosi ko e lea whaka otua ia ai lea kehe ko speaking down ko e leo ia ko o ngau e akia he kau karistiane kumivi ko doa ko nau tolpe nau mau ha malohi o healing pe ko e whakamoui ai otua ke ngau e ko pau ke ne mau ia malohi ko ia o he ku hoko fo ile ia ko ia o atai ke ne mahino ia ai leo o otua pe ko leo o lau mari ma oni ko kuanga ni ko si tokolahi kau a kau palo fita ia ko siui me chat pentecosti solo magai na tolongi tau ha ari polo ko kuanga ne la mana toi ko kuanga ne lau mari ma ni kuanga ko sien kuanga ne speaking down ko hinga ia na talai ho po viso de fra atui ko hi ko me ia na nau tahai e nau laka mai ko hi ko nau speaking down ko hono hinga ko malo hia tui ke otua ko bendo così te au no kau palo fita ona a pau de mo fatonga ngai ai ngai malanga pe me ai tanga ai ko ia ko motivet o ko fia ma be ke fanongo ke taime ku tala loto ai tanga ai ko ni ke ne ausia o ne tala a whakalau maari ai ngai me a whakalau maari e hoko mai ka hau ko ai bolo, ko ai fua, ai kakai me siasko ia. Ko e whehu iki tonga, o kui whe whiri a tonga. Sai, tau hoko ati ke whai mea koe ni e solo. Ko ko hou hau ka a kuin salo te. I hone tekelere pusari te pori o, ko konga pende laka whahatu i kai ko ia solo. Pea hou hau a kuin salo. Whakapuna, whakatekerere fusari o te pori o. Ki e, aia ko no whakale, ko ne hanga tekelere ko hou hau a kunchalot. Whakahai he ne tekelere ko hou hau. Pea ne hanga tekelere, ke tekelere ka wheituka ne tekelere ki he langi o haatui. Aia nau tokai. Pake whakatoka ngai, hange hane, o ngoi e ne loto mamahi ki he tau tangata. Ai be tau tangata. Pea mohono kau taki. O kau ai pe ai tui o e ahoni. Moe whare e tui moe mea. O kui kai ke whina ngalo le leia kuin Charlotte. Ki he nau hanga o li liu ai ngahi mea. Ko toa pe o e tungu whonua. Pea koe hinga ena ne tekelere ai fusari o te. Whamahino he sari o te. O porio a e koni studone. Whamahino huilsea ko e tekelere to o mai teke mai kun jalo de. Ko e mea ko toa pe o whakalere ake whonua porio. O mo ui pe a haa maa lunga ka mate ago pe a haa masiva mo haa maa uaro. Pai ke ngau e lei ai koni studone. Ko ta e solo ai mea ko e tō ko ia ai maha ki whaka auha i manina e talai e taiwa valua no. E iai maha ki whaka auha. Pea talu hono malanga i me iai he toko fitu ko ni. Pea au mai o hoko, tōku whaka hoko ia e waftaha hiwa. Ai tō mai ko ni ai corona violence. Kana e tala ia he tau e hoko fultupu ki mua taiwa valua no. Pea ngai ngatai. Ono whaka auha ko ni he te waloa mamani ko os heka. Ko e sea ko ni ko e o galulu ai pura ai o tua e honcholo o kau e maha whakauha ko ni galulu ai he ka toki ala ine te volo ke huhu e tangata ko hono hinga ke whaao e ka kai ai o tua ai ku oage ki ai fo i misi ko e taua taina he kamata anga e kai ngatai ka ke hanga whakato ngai a ngai huhu ko e ni na whakamahino veia he waftahi wa o kai ko huhu ko ni au whakautua ko huhu ko ni o whakate volo
ko hu ni o iku ki praua mo no frapoge kakai Nero ko tu kai via baba ni mo pe mo WHO pe mo ka toke ta mo nau ka o tau ko tau tui whakaristene o tau pipiki ai he folfola. Pea kui kai hataha e tae au e folfola ki ai. I hono konsenismo no atamai mono loto mono lau maari. Pea kai gatai nai whakamahino foki ai maunga fi. Nai whakamahino ai tsunami. Pea koe hake e pea ngula. Nai tala ia e poto taha ko ia he palanga whao tau. Tok whakahoko ia e hata nima sanuari. E nai hoko o mooni ai vela nunga lofa. Hoko mahino. Pea omi ai mo ngai whekau koe ni. Ai a koe whekau e ni a ki hoko atu koe ni a tonga. O kui ai ngai whai kataa he kai toi mawahe ia mei tonga. Koe vai, ke e au ki he nau tāmate tangata. Koe vai, koe afi, koe mahak whakaauha. Pea moe tāmate. Tāno kita, tāmate i. Pake whakatonga, koe uafi mātaha ai a whekau koe ia. Vai, afi, mahak whakaauha. Pea moe tāmate. Pea koe ni, o tau ilo pehe ahoni, koe ngahi tāmate ne pia ku hoko mai me prisone, hoko mai me tamte i be eia ia, tau be eia ia, ka ku ostala whekau ko ia, koe whekau ia pia me whafango SAIONE. Whakau si, o ku tamua marea solo e whanonga e pure anga, pia mo maman gādoa, he ku os heka, os tekei a mafia o tua e te volo, ka, ko os mateu e o tua ki he taimpe ai o tua. Pea, nai hoko foki e mea koe ni, nai os kailanga ki i he polokalama, koe tsunami, i he ahatol taha, malanga whaos tau koe ia, i he vipo ni, pea whakahoko e ata ni masanuari. Katoa, ngahi mea koe ni, pea koe visone whaka osi, ai a koe weekend, mahina ne taha me ai, koe fu kupenga e kausia ina, o kune hanga palau katoa e pulu mo mon manu, o au foke ngesi kapa mo ngesi hina, mo e veve kotoa peo tonga. Koe tuunga ia koe ai whanua he ahoni. Aine o tau lolo tonga whanonga atu ai koe ni. Ka pau he kai whakakau e kautaki, ke nau tuku atu e mafi, o e te walonga nau unu mai ki he. Ka whaaki koe ai otua, ko hi ke whaiha no whakatonu e whanua, pea te tau to e foki rewa ki he. Malohe tu whanua. Tolo, kato ngai whekau kai ni, pakakuia whekau o ngalo, ka kohi kono whakama o ponte ngai whekau kai ni, koe ngai whekau ko toa heni na e omi o a umai ke wike ko o si, pia ku os polokalama i atu e whafango SAIONE. Malohe bit solo kau whafoki atu. Mahalo pito, whai whikau ko tui koe whama apopo maho inga eni, ko te whoki ki ai o te whama apopo koia. Ai ngahi visone ko ta osi polokalama ki ai, pe mi he tau ko osi o whanonga mai e wau ki ahoni. Ko whama alo lahi atu i hono toi whamanatu mai o ngahi visone ko ni, pe aku mao ko toa pe eni, i ngahi tepi koia ko ta, i ngahi polokalama koia ko ta osi whakahoko o whai whikau. Ka te utuku atu taimi koe ni, ke whama apopo mai rewa. Ki mua ki ta mawai, pe ta toki hoko atu pe i he wika hau. Solo ko tui ku ta wheunga pēku ova e ta taimi. Koia. Ia o ko tui o wheunga au pita, wheunga anoa pe ke to e whanonga kakai ke ngai visone na e tukuatu pia me polokalama o a ueno ma opo lelei. Pakakau toki aha nau whakaukau ki ha to e ki a whakawhehui mo hangahi mea o fia pe polokalamani ke nau tari hangahi whehui o mai. Ka kou whakafoki atu solo pia kou whakamalo atu ka te koe i he polokalama o e ahoni. Mahalo pito, whai whikau, pa uwha mahalo lahi atu i he whahoko koia, lama re ta polokalama koe e ahoni. Whamalo atu ka tinga mō tolu ko tau pe kau whanongo, mō mui mai. Mo tau kau whataha i he polokalama koe ni, hange ko atu whai whikau, te wea hangahi whehui te matak whenga ke tari atu ia i he polokalama koe wika hau, ka mō mea.